Parlamentu Nasionál husu governu halo intervensaun lalais ba labarik sira ne'ebé fa'an sasán iha dalan ninin, tanba númeru kontinua aumenta. Hafoin halo observasaun iha terrenu iha Tersa ne'e, liuhusi reuniaun plenária, deputada sira husi Parlamentu Nasionál hato'o preokupasaun ida ho númeru labarik sira fa'an sasán iha dalan ninin ne'ebé kada loron aumenta iha espasu públiku sira. Deputada bankada CNRT, Cedelizia Faria dos Santos, husu governu no instituisaun relevante atu tau atensaun séria ba problema ne'e, tanba fenómenu ida-ne'e kontinua aumenta iha fatin públiku. Vise-Ministru, favór ida haruka hela be Institutu Labarik ne'e, haree hela ba labarik sira iha Timor Plaza ne'e ohin ne'e aumenta barak liután ona. Iha Gloria Jeans ne'ebá aumenta barak liu, iha loja ne'e aumenta barak, labarik sira fa'an oan de'it, be fa'an de'it garopa oan de'it ne'e, ha'u la hatene hatama osan ba sé mak ne'e. Ne'ebé favór ida tau atensaun lalais ba asuntu sira-ne'e. Enkuantu deputada bankada KHUNTO, Irene Gonzaga Sarmento mós husu atu halo investigasaun kona-ba sé mak haruka labarik sira fa'an, husi inan-aman ka husi ema seluk. Ita haree katak labarik barak tebes ne'ebé ke halo sira-nia atividade iha kalan. Ita haree iha Timor Plaza nia oin, iha Taibesi rasik, iha kuaze iha terminál fatin hira ne'e labarik sira fa'an, iha Taibesi labarik sira fa'an modo, fa'an tomate, sira leba lori halai bá halai mai, ita haree ida-ne'e ke maioria ke labarik barak mak fa'an iha ne'ebá. Iha terminál Becora labarik sira sa'e tun bis, sira lori sira-nia sabraka, lori anggur, lori apel. Ha'u la hatene labarik sira-ne'e eskola ka lae. Ema sé mak haruka labarik sira-ne'e, keta husi inan-aman ka ema ruma mak haruka. Husu ba ministériu relevante, haree took, buka tuir took. Labarik sira-ne'e sé mak haruka labarik sira-ne'e. Tanba labarik sira-ne'e tuir loos sira-nia idade para atu eskola. La'ós atu fa'an sasán, maibé ita haree katak labarik sira-ne'e barak tebetebes mak agora komesa mosu iha fatin-fatin. Antes ne'e Parlamentu aprova ona lei ida kona-ba protesaun labarik no joven iha perigu, ne'ebé garante protesaun ba labarik no joven sira ne'ebé hasoru violénsia, abuzu, neglijénsia, esplorasaun no forma perigu sira seluk. Lei ne'e determina responsabilidade ba Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, PNTL, Ministériu Públiku, Tribunál, setór saúde, edukasaun no instituisaun relevante sira atu halo intervensaun lalais hodi asegura interese labarik sira. Ekipa kobertura, GMN.